Sarsing habiarong along mesen pen than rong ker karkli. Ar koi ni phai siarni nijang kar bianglong rong khang MST constituency ke parlo hongkam sarsing habi terona rong along mesen pen than rong ker arklipon ningkane sek pen rong ara tum choklem chodam saido an mesen pen ke klem longji an parta ringdok ring ni pen ke dolongji a phan pura ar nam pen hir jumila pen kachipa mia phan ke thok chijir pon padu labangso than rong ker karklipon along hempu mokrang rasinja longriar nam thoyasor ariso Langpi thananok bilapen murti atwa phan arklipon sonsi wumut wokan anghoe lang pongka du kavita mesen la peningkan isialong choklem chodam anso sisi mesenji pusi kurusar hin pen pherangke thengnu ningjipon wathar lang sopen khorsing tronang ke palia birta malong news nilitum ladak sarsing habiarong nilitum 1926 pen niliputum rong nangkahache cheng pen pinian non 2023 nilitum hakku penta ningkan kimi laswani se nilitum ge rong oke rong isi pen ke choklem chukhi nilitum ladak hempu mukrang rasinja longria nam thoyasor ariso lason takha langpi lapen thananok be lapen murti lason se nilitum kan ampen pining non 2023 aningkan ke nilitum ason mane bomut bokan ke mia son nilitum che thenglong le la se nilitum rong asor phan ba nilitum mekar ke do ana tum phasita la morning chutiki cho pheju pusa nilitum mesenji la pen ke do ta reng dok reng ni si duji la che pachini thek so nilitum ke ahok pet bulodan te nilitum ke la ke than rong ker pusi puji rek rong ker pu ke kite ta pu ni la bangke pong pen angton sopta me et me pun athang kadik darabe nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta